Assalamualaikum, selamat siang Sobat Sehat. Kali ini kita ketemu lagi di acara Ngopi, Ngobrol Pintar seputar kesehatan. Sekarang sudah hadir bersama kita narasumber kita yang spesial sekali ya. Di sini ada Dr. Ani Sukma, spesialis paru kita. Nanti kita akan mengupas tuntas dengan beliau. Mungkin sebelumnya kan tak kenal maka tak sayang ya dokter ya. Mungkin dokter bisa memperkenalkan diri kepada sobat-sobat ngopi sekalian. Monggo dokter. Oke, sahabat kopi bersama saya kita ketemu lagi. Saya Dokter Sukma, salah satu dokter spesialis paru di Rumah Sakit Paru Jember. Oke, terima kasih dokter. Jadi kita sekarang sangat tepat sekali. Kita akan membahas tentang TBC dengan orang yang tepat, dengan pakarnya dalam rangka memperingati Hari TB sedunia. Jadi kita mengangkat tema 1 TB, sinergi tuntaskan TB. Jadi kali ini kita nggak akan membahas TB secara umum aja ya. Jadi kita akan membahas juga ada 4 aksi nyata yang bisa kita lakukan bersama. Jadi nggak hanya oleh pasien saja, tapi kita bisa bersama-sama untuk mengatasi TBC. Yang pertama itu yaitu percepatan penemuan kasus. Kedua, pengobatan sampai sembuh. Dan yang ketiga, penghentian stigma dan diskriminasi. Yang keempat, pencegahan dengan terapi pencegah TBC. Baik dokter, kita mungkin akan ke segmen 1 ya. Tadi kita membahas tentang TBC itu yaitu percepatan penemuan kasus. Kenapa harus ada kata-kata percepatan gitu dokter? Ya, kenapa ada kata-kata percepatan ya? Memang harus dipercepat karena kasus bertambah banyak. Data dari Kemenkes pada tahun 2024 aja, 1 tahun itu ada 1.066.000 kasus. Itu per tahun, tiap tahun. Berarti kan artinya kan tiap hari itu banyak di sekeliling kita. Dan Indonesia itu sepertinya menempati peringkat yang cukup itu ya dok ya? Tinggi, cukup iya. tinggi ya. Baru kalau nggak salah Indonesia masih ranking kedua. Ranking kedua. Pernah ke 1 ya dok ya. Sekarang turun peringkat kedua. Kemudian harapannya kan bisa turun lagi ya dokter ya. Dengan kita secara cepat menemukan kasusnya, tentunya akan cepat untuk mengambil langkah selanjutnya gitu ya dokter ya. Oke, baik. Kemudian kenapa jadi fokus utama untuk pengendalian TBC ya dokter? Agar supaya tadi kita pertama eliminasi untuk 2030 ya, bahwa Indonesia harus bebas TB. Dan tadi penemuan kasus yang begitu banyak tiap tahun bertambah dan kita menemukan nggak tambah berkurang, ini tambah banyak kayak gitu. Itu kira-kira faktornya apa ya dok ya? Salah satu faktornya tadi bahwa di sekitar kita masih ada banyak orang yang kena TB tapi tidak merasakan dia TB, atau penemuannya yang mungkin kurang dan orangnya yang tidak kooperatif. Gini dok, misalkan ya biasanya itu orang sakit TB itu kan salah satu tanda gejalanya batuk ya dok ya. Dan sepertinya di masyarakat kita itu batuk itu suatu yang udah lumrah. Kadang kita batuknya karena habis makan sesuatu gitu. Sebenarnya batuk yang seperti apa ya dokter yang itu bisa mengarah kita harus curiga kalau ini TBC dan butuh penanganan lebih lanjut. Oke, biasanya ciri-ciri TBC itu batuk 2 minggu. Nah batuknya itu terus menerus kayak gitu. Terus kemudian ditandai dengan badannya itu kayak katanya orang Jawa tuh gregesi, nggak enak gitu. Badannya nggak enak, udah batuk, kadang demam, kadang turun. Terus kalau malam berkeringat banyak. Nah ditambah tiba-tiba nggak mau, susah makan. Akhirnya kalau nggak enak makan, berat badan kan jadi turun. Nah itu gitu ya. Bukan batuk biasa sudah. Pasti harus segera diperiksakan. Gitu. Jadi salah satu tadi itu keluhnya batuk lebih dari 2 minggu ya dokter. Batuk lebih dari 2 minggu, kemudian ada penurunan berat badan yang signifikan, kemudian keringat dingin di malam hari. Dan keringatnya itu bukan karena gerah ya dok ya. Bukan tiba-tiba kayak berkeringat kayak gitu, nggak nyaman kayak gitu. Jadi kalau sobat sehat semua merasakan beberapa gejala itu, harusnya segera cek kesehatan untuk mengantisipasi apakah itu batuk biasa atau mengarah ke TBC begitu. Kemudian kenapa dok kalau misalkan kita sudah menemukan kita batuk gitu ya,
pemeriksaan yang harus kita lakukan itu apa, dokter? Nah, pertama kan tadi sudah ya, sebaiknya langsung ke fasilitas kesehatan ya, umpama ke klinik atau ke puskesmas atau bisa langsung ke rumah sakit untuk check up kondisi apakah ini saya batuk biasa atau batuk karena TBC. Gitu. Biasanya mungkin nanti akan ada pemeriksaan Ya, nanti selanjutnya, kita akan dokter ya. periksakan, periksaan dahak, periksaan foto torak, Foto. foto dada, periksa darah, macam-macam seperti Oke. itu. Kita mungkin ke selanjutnya, pengobatan sampai sembuh. Nah, pengobatan sampai sembuh. TBC itu kan penyakit yang sebenarnya bisa disembuhkan ya, dokter ya? Iya, sangat bisa sekali disembuhkan. Tuh, sangat bisa disembuhkan. Jadi, kadang tuh banyak stigma yang mikirnya itu TBC itu tidak bisa disembuhkan, penyakit turunan gitu ya, dokter ya. Sebenarnya TBC itu bisa disembuhkan. Makanya tadi itu ada pengobatan sampai sembuh. Karena pengobatannya cukup panjang ya, dokter ya. Ya, betul. Kalau nggak salah sampai 6 bulan. Ya. Sampai 6 bulan. Nah, rata-rata dokter misalkan ada pasien TBC, kemudian dia minum obat. Dia udah merasa enak gitu. Padahal menurut pemeriksaan itu belum sembuh total. Akhirnya kan tiba-tiba berhenti, dok. Nah, pengobatan yang tepat untuk TBC itu yang seperti apa ya, dokter ya? Pengobatan TBC itu saya dengan guideline itu selama 6 bulan. Jadi selama 6 bulan tuh tidak boleh berhenti. Tapi masyarakat kita itu biasanya kalau kita obati 1 minggu sampai 2 minggu itu kan agak sudah enakan. Dia merasa sudah enakan. Padahal sudah informasikan sama dokter, sudah di KIE, Pak ini Bu ini 6 bulan ya. Dia enggak ngikutin. Dia karena sudah enak selama 2 minggu dia berhenti sendiri. Karena dia sudah merasa enakan. Gejala tadi kayak demam, batuknya sudah berkurang. Padahal itu kan berproses ininya. Padahal batuknya itu karena pakai obat dan antibiotiknya tadi, obat TB-nya kan belum maksimal. Karena maksimalnya itu ada fase intensif dan fase lanjutan selama 6 bulan. Jadi di titik ininya kadang-kadang pasien itu gagal atau putus sendiri untuk minum obat. Oke. Jadi pengobatan TBC itu memang harus sampai tuntas 6 bulan ya, dokter? Iya, betul sekali. Kalau seandainya tiba-tiba saya sudah agak enakan, akhirnya tiba-tiba berhenti di tengah jalan, itu ada efek sampingnya atau ada kontraindikasinya, dokter? Sangat ada efeknya ya. Kenapa tidak boleh berhenti sendiri minum obat? Karena salah satunya yang paling sangat efeknya itu akan membuat kumannya itu resisten. Nah, kalau kumannya resisten, jadi kumannya akan bandel gitu ya, dok ya, dan akan kuman yang lebih lebih kuat lagi dan pengobatannya pasti itu akan berbeda. Yang namanya TB kebal obat. Jadi obatnya sudah berbeda dengan yang 6 bulan dan pengobatannya itu lebih agak lama. Bisa ada yang 9 bulan dan obatnya tidak seperti yang TB yang ringan ya, yang sensitif ya. Obatnya sampai 7 macam sampai 15 macam kayak gitu. Jadi itu yang utama kenapa tidak boleh berhenti di tengah jalan atau berhenti karena dirinya sendiri. Harus dokternya yang menghentikan ya, dok, ya? Harus ikut instruksi dokter seperti itu. Ininya. Jadi benar-benar harus tuntas 6 bulan dan nanti kan juga akan ada arahan untuk kontrol step-stepnya peminuman obatnya gitu ya, dok. Atau misalkan begini, dok, pada saat saya sakit terus ternyata saya didiagnosa TBC, saya disarankan untuk minum obat. Pada saat minum obat kondisi saya malah ada tambahan keluhan. Yang awalnya saya nggak mual muntah, ternyata setelah minum obat saya mual muntah. Saya mending nggak minum obat aja. Nah, kalau misalkan nih, dok, minum obat tapi ternyata ada tambahan keluhan yang lain, itu pripun, dok? Kalau solusinya biar tidak putus obat karena itu? Ya salah satunya tadi orang yang gagal pengobatan atau berhenti sendiri tadi. Ketika muncul tadi keluhan lain yang termasuk itu namanya efek samping obat. Kan obatnya banyak, pasti ada beberapa orang kan tidak sama, ada efek samping namanya. Nah, efek samping obat itu tidak semua ada, pasti setiap orang kan beda-beda. Nah, ada yang mual muntah, ada yang gatal-gatal, ada yang linu-linu, ada yang matanya rabun juga ya, dok? Iya, terus kemudian gangguan mata, macam-macam. Nah, itu jangan panik. Nggak usah panik. Jangan panik. Nah, langsung datangi lagi aja dokternya yang ngasih obat. Dokter, kok ini setelah saya minum obat kok saya jadi mual muntah ya, terus kok
apa namanya, Kulitnya kulit gatal-gatal. gatal-gatal, mata saya kok jadi kuning. Nah, nggak usah khawatir, dokter pasti sudah tahu bahwa itu adalah efek Efek samping samping obat. obat. Nah, nanti akan dipilihkan oleh dokternya Obat obat yang yang sesuai dengan oke. pasien ini. Jadi nggak perlu khawatir, nggak perlu takut berhenti sendiri, jangan diputusin sendiri. Tapi pasien kadang-kadang diputusin sendiri, yang akibatnya dia nggak minum obat. Hasilnya paru-parunya tambah berat kayak Parah, gitu. oke. Jadi kunci utamanya itu pengobatan TBC itu harus tepat 6 bulan. Saat minum obat ada keluhan, kita jangan berhenti sendiri ya dokter ya. Betul. Tapi kita konsultasikan kepada dokter yang memberikan Dokter, obat. Nanti betul. dokter itu akan memberikan obat TBC sesuai dengan kondisi Kondisi, pasien ya dokter ya, betul, kondisi betul. pasien. Jadi itu catatan penting ya. Kita harus minum obat sesuai anjuran dokter. Kalau misalkan memang 6 bulan ya harus 6 bulan. Kalau misalkan ada keluhan ya kita harus Langsung konsultasikan konsultasi, lagi. Jangan ya. takut dan jangan panik. Itu memang setiap ada yang tidak ada keluhan juga ada dokter ya, dan benar-benar sampai tuntas Betul. sembuhnya gitu. Hmm. Kalau misalkan kita berhenti di tengah jalan, itu akan membuat ceritanya TBC ini tambah parah lagi gitu ya Ya, dok ya. betul. Kita tadi katanya dokter Ani tadi menjelaskan kita kena TBC, bisa kena TBC yang resisten sama obat Betul. gitu. Kita sekarang ke segmen 3 yaitu Oke. tentang penghentian stigma dan diskriminasi. Nah, Wah, oke. ini sering sekali dan apa namanya, banyak stigma dan diskriminasi tentang pasien-pasien TBC. Nah, ini kenapa ya dok ya stigma tentang TBC ini di masyarakat kita masih cukup tinggi? Ya, karena itu tadi ya, pertama kurang edukasi ya, edukasi, informasi, dan literasi kita kan pasien-pasien kurang. Kenapa? Ya karena SDM ya, banyak yang apa namanya SDM-nya kita yang enggak terlalu tinggi, jadi informasi itu berkurang. Jadi akhirnya ya stigma itu ada ya. Contohnya kayak umpama penyakit TBC karena kena guna-guna atau karena keturunan kayak gitu. Bener-bener. Jadi mereka merasa karena kurang adanya informasi, merasa pasien TBC ini karena guna-guna ya mereka nggak mau berobat Nggak ya mau tadi berobat. kayak apa namanya dikasih jamu-jamu atau dikasih apa obat penangkal atau apa, ada yang ekstrim tadi dikurung, dikucilkan kayak gitu Dikucilkan, ininya. Jadi karena mungkin merasa itu suatu penyakit menular ya dokter ya, suatu penyakit menular. Sebaiknya saat kita misalkan ada kerabat atau saudara kita yang sakit TBC, sebenarnya langkah yang paling tepat yang dilakukan oleh orang-orang terdekat itu apa ya dokter? Langkah untuk apa ini? Ya untuk misalkan kan kita mendapati ada saudara atau tetangga yang sakit TBC, kan biasanya nih stigma di masyarakat itu kan dikucilkan, dijauhi gitu ya dok. Padahal sebenarnya tadi seperti penjelasan dokter, TBC itu bisa disembuhkan. Oke. Tapi memang bisa menular ya dokter. Iya, Nah mungkin mencegah penularan, misalkan saat kita kontak dengan pasien TBC, itu sebaiknya biar kita tidak tertular, yang harus kita lakukan itu apa dokter? Yang pertama tadi ya mencegah penularannya ya, apa namanya selain pasien yang terkena TBC itu minum obat, kemudian dicegah lingkungan sekitar. Mama satu rumah harus kalau pas buang dahak, nah itu harus jangan sembarangan. Karena kenapa? Nah, kontak yang satu rumah itu yang bisa menyebarkan kemana-mana. Contohnya gini, kalau mama bersin itu kita sekali bersin itu sudah mengeluarkan berjuta-juta kuman. Nah, kalau dia sembarangan bersin, buang dahak sembarangan, nah itu kan sudah menular ke orang sekitar. Mama si suami kena TBC, pasti itu satu kamar terus sama istrinya kan, pasti ke istrinya kena, nanti ke anak-anaknya, apalagi lingkungan rumahnya kayak yang ventilasinya kurang, terus lantainya masih pakai yang ubin tanah ya, iya, ubin tanah, lembab, kurang sinar matahari, kemudian sosioekonominya yang rendah ya, yang orang yang kurang mampu, gizinya kurang. Nah, itu sudah penularan yang gampang menular kayak gitu ininya. Jadi mungkin memang pengetahuan itu memang penting ya dok. Jadi mestinya kan batuk juga ada etikanya. Iya. Kemudian mungkin pada saat interaksi juga
pasien disarankan pakai masker ya dok ya, Betul sekali, harus untuk pakai mencegah masker. penularan Iya. itu. Karena tadi yang seperti dijelaskan sama dokter Ani, pada saat kita bersin, kita bicara, kadang kan mengeluarkan percikan-percikan, Iya. dan itu memang bisa terjadi sebagai sumber penularan ya dokter ya. Jadi Betul. itu bisa dicegah dengan kita menggunakan masker, kemudian ventilasi rumah yang bagus, kemudian nutrisi yang Ya, bagus juga nutrisi ya yang dok ya. cukup, ya. Nutrisi juga sangat berpengaruh juga untuk kesembuhan TBC ini gitu ya Iya. dokter ya. Berarti memang benar-benar dibutuhkan sekali itu dukungan keluarga ya dok ya, Sangat biar dibutuhkan. tidak dikucilkan atau biar pengobatannya juga ada dukungan benar-benar sampai sembuh gitu kan dok ya. Jadi seberapa besar peran keluarga sebenarnya untuk penderita TBC dok, misalkan Oke. pendukungannya yang seharusnya yang dilakukan keluarga seperti apa? Oke, dukungan keluarga ini sangat membantu untuk ini ya, penyembuhan ya, penyembuhan dan pencegahannya. Kenapa? Karena memang support system paling utama, yang paling ini ya dari keluarga. Misal untuk minum obat, makanya ada namanya PMO ya, pemantau minum obat. Itu pasti dari keluarga, karena kan sehari-hari kan sama keluarga. Dia yang lihat benar-benar dia minum apa enggak. Kan tadi kalau nggak minum akhirnya gagal pengobatan. Karena beberapa pasien ada yang dia minum tapi kadang dikira minum tapi ternyata ditaruh di bantal atau langsung dibuang ke kloset kayak gitu. Nah, itu contohnya. Nah, itu PMO. Nah, apa namanya? Yang kedua biasanya kalau orang tua atau anak-anak itu malas untuk pergi. Kalau orang tua kan nggak ada yang antar. Nah, gitu kan. Kan kalau ada support keluarga kan ada yang antar anaknya atau istrinya. Nah, itu kan orang kan lebih ini ya, lebih semangat ada yang perhatian kayak gitu. Betul Nah, itu support keluarga ya. Nah, untuk apa namanya, minum obat, kemudian nutrisinya juga kayak gitu. Benar. Jadi peran keluarga di sini sangat-sangat penting sekali ya dok ya. Dari memperhatikan pasien itu benar-benar menelan obat. Jadi obatnya tidak disembunyikan. Betul. Kadang obatnya habis, ternyata habisnya tidak diminum tapi disembunyikan. Jadi di sini memang peran keluarga itu sangat-sangat penting sekali. Kedua, misalnya yang sakit sepuh, jadi ada dukungan untuk bisa mengantar ke vaskes atau ke dokter yang biasanya untuk dilakukan pemeriksaan, mungkin itu. Jadi kita harus menghilangkan stigma itu ya dok ya. Jadi TBC itu bisa disembuhkan. TBC itu bukan aib ya dok ya. Bukan aib, bukan penyakit keturunan. Bukan penyakit keturunan, tapi memang penyakit menular, tapi bisa diputus penularannya gitu ya dok ya. Kemudian kalau misalnya nih dok, ada salah satu anggota keluarga yang kena, kita kan satu rumah ini kan ya. Itu apa mereka itu kira-kira bisa dibilang sakit TBC semua satu rumah, atau mungkin ada tindak lanjut atau saran dari dokter ya, biar misalkan ada yang sakit tapi tidak tertular, atau misalkan ada yang sakit bisa sama-sama sembuh gitu dokter? Oke. Nah, itu apa namanya, orang yang di sekitarnya. Nah, itu termasuk juga kita menemukan kasusnya orang yang kontak tadi ya dok ya. Kontak erat. Nah, kontak erat itu harus kita temukan siapa aja. Mama si A yang sudah positif, mama kumannya positif. Satu rumah itu siapa aja, itu harus kita lacak. Nah, dari situ kita langsung periksa, nanti kita lihat, kita periksakan, kemudian kita obati, namanya pencegahan, namanya TPT, terapi pencegahan tuberkulosis. Jadi sebelum kena kita obati duluan, begitu yang mereka. Karena dari kontak erat ini yang akan menyebar. Mama satu orang dalam satu rumah, ada istri, ada anaknya. Nah, anaknya itu punya teman, temannya punya. Nah, itu akan terus. Makanya kasus makin banyak. Nah, itu kita bisa potong dengan tadi salah satunya TPT, terapi pencegahan tuberkulosis. Ini kita langsung ke berikutnya dok ya. Yaitu tadi tentang pencegahan dan terapi pencegahan TBC. Ternyata ada ya dok ya, terapi untuk mencegah biar kita tidak terkena TBC. Betul terutama sekali. Orang-orang yang kontak erat ya dok ya dengan penderita TBC. Kalau misalkan obat itu diminum oleh orang-orang tertentu untuk biar saya nggak sakit TBC, itu apa disarankan dokter? Nah, ini untuk siapa sajakah TPT itu? Yang pertama untuk anak-anak yang kurang dari 5 tahun. Nah, kurang dari 5 tahun. Anak-anak karena kan daya tahan tubuhnya masih kurang maksimal. Kemudian untuk orang HIV, nah wajib pakai TPT.
kalau belum dia terdiagnosis dengan TBC. Kemudian orang-orang yang punya komorbid, umpamanya kencing manis atau stroke atau tekanan darah, gangguan ginjal, atau yang biasanya pasnya CKD yang cuci darah. Nah, itu termasuk orang yang punya komorbid atau imunosupresan yang daya tahan tubuhnya menurun. Nah, itu wajib kita berikan TPT. Dan yang satu rumah itu Yang satu rumah wajib, dengan penderita ya, ya. itu yang penderita dengan yang sudah terkonfirm bakteriologisnya positif, itu harus kita kasih TPT. Oke. Kayak gitu. Nah, TPT itu dokter kalau pada saat dikonsumsi itu ada rentang waktu tertentu atau sampai selama kita kontak atau ada rentang waktu tertentu dokter? Oke, pemberian TPT itu ada rentang waktunya, tergantung dari obat yang kita pakai atau yang tersedia di puskesmas. Biasanya kan pengobatannya di puskesmas. Biasanya ada yang 1 bulan, ada yang 3 bulan, ada yang 6 bulan. Oh, kayak memang gitu. ada rentangnya juga Ada. ya dok ya. Tapi itu bukan obat TBC, tapi itu untuk mencegah ya dok ya. Oh juga. Jadi catatan penting juga di sini ada obat pencegahan TBC, tapi yang diberikan memang untuk orang-orang tertentu ya dokter ya. Yang tadi sudah dijelaskan, mungkin punya faktor resiko komorbid seperti HIV/AIDS, kemudian diabetes atau CKD, atau penyakit atau keluarga yang memang berinteraksi dengan penderita TBC ya. Dan obatnya pun nggak asal minum ya dok ya. Kita juga harus konsultasikan kepada dokter karena ada aturan-aturannya yang dan kala waktunya ya dokter ya. Luar biasa sekali. Jadi TBC itu sekali lagi bukan penyakit yang perlu ditakuti sekali ya dok ya, karena memang kita sudah membahas banyak ya dengan dokter spesialis paru kalau TBC itu memang bisa disembuhkan dengan banyak catatan tadi ya dokter ya. Kita jangan takut untuk berobat, jangan takut untuk dijauhi gitu ya dokter ya. Oke, baik, terima kasih untuk siang hari ini sahabat sehat. Obrolan kita seru sekali ya tentang TBC yang memang kita harus ikut andil untuk menuntaskan ya dokter ya. Jadi nggak hanya dengan beberapa orang aja, tapi kita harus bersama-sama untuk menuntaskan TBC biar Indonesia terbebas dari TB. Baik, dapat saya simpulkan ya, kita bisa bergerak bersama melalui 4 langkah. Yang pertama tadi, temukan kasus lebih cepat ya dokter ya. Jadi saat tadi ada keluhan batuk selama 2 minggu gitu dokter, kemudian berkeringat dingin di malam hari, kemudian ada nafsu makan menurun hingga berat badan berkurang. Tadi yang seperti dijelaskan dokter, itu harus segera periksa. Kemudian obati sampai sembuh. Jadi mengobati TBC itu harus 6 bulan tuntas, tidak boleh setengah-setengah. Kalau misalkan ada keluhan, segera dikomunikasikan dengan dokter yang memberikan terapi gitu ya dokter. Kemudian yang ketiga, kita harus menghentikan stigma di masyarakat yang sebenarnya salah kaprah ya dokter ya. Penyakit TBC itu bukan turunan, bukan penyakit guna-guna, dan itu bisa disembuhkan sampai benar-benar sembuh. Kemudian yang keempat yaitu melakukan pencegahan dengan tadi lingkungan yang sehat, makan dengan nutrisi yang bagus, kemudian dengan TPT tadi ya dokter ya, dengan pasien-pasien yang mungkin ada komorbid bisa dilakukan pencegahan untuk TBC. Baik, terima kasih banyak dokter Ani Sukma. Hari ini benar-benar pengetahuannya luar biasa. Kita jadi lebih tahu lagi tentang TBC itu apa dan bagaimana gitu. Saya mau kasih para ini dulu ya, para pendengar atau ini setiap podcast ngobrol pintar ngopi, bahwa kita tos TB ya, temukan, obati sampai sembuh. Tagline-nya kita, karena kita mau eliminasi TB 2030. Tos TB ya dok ya. Tos TB. Temukan, obati sampai sembuh. Nah, jadi itu slogannya itu ya dok ya, slogannya Indonesia. Oke, untuk menuntaskan TBC. Oke, terima kasih sekali dokter untuk kesempatannya. Baik sobat ngopi, saya Indi mohon undur diri.
Terima kasih banyak atas waktunya. Tetap sehat dan mari kita menjadi bagian Indonesia terbebas dari TB. Mungkin sebelumnya kita slogan Indonesia bebas dari TB ya, Dok, ya. Oke. Kita tos TB dulu. Kita tos TB, Temukan, obati sampai sembuh. Luar biasa. Terima kasih Dokter Ani. Sama-sama Mbak Indi. Rumah Sakit Paru Jember.